Kucing yang muka, ini kalau bertuah suruh kerja, berarti dia tiap koloni school kan ada pagi bro, tu kerja, kuno mairong kuno pas pergi kerja, kerja, langsung rumah kah, semua urapan aku kalmi apa semua masa yang itu teman bro, kuno subah suruh lain kerja. Apa orang coba kerja? apa orang subah itu kerja. Akan sab organization বা সাবরক নরং তিনি ফাই চুবা ফাইজা Prokas marak kasya nila biturai bipur borok tuno suba suba faja sukla sorom buruk faja nila borok fai tuno suba suba itu faja langsung masa yang teman ba borok ni coba cuman nrok bahaike matong ba busuk poribar or kamiyo tonglai mane busuk ke borok coba kha borok tuno je pariman borok tuno 5-6 কেজি kle marok bagi kelak থাকা এগুলা মাখা এরপরে তুনো রূপাই kelak থাকা 25 যেন 5 পরিবার না তুনো bagi kelak থাকা মাখা sampai Haban teman gelap. Masa duwe kana? Hah? पंचायत नि अंदर जों चिनी कोरोना भाइरस नि कारणे चिनी त्रिपुरा साराव जागा जागा मासाया मानुया चिनी गरिब बरक गोबां मानु नखुं सुगियार दङ चिनी सार सं फाइ सपजाक बरंनि नाहार मुंबाय जों चिनी त्रिपुरा सानो जामान छाक जुबासरना नै जों दिनै सामुकसरा कलनी आमचायो फाइसक पाइजाक yang tongo sini sar sukla te yang sar rajandi yang tongo yang da prokas tongo kebo sini social worker tongo o parawo sini kabangma macaya rok ekdum nukung choli arok tongo borong nasung marung 5-6 kg kai coba coronan bagai dine chung 21 family no chung bakha tebo hai chung aba hai nai tugoi chini chuba chungbai chung borok no chini borok no gaham kai masatu matong to hne chung gori lai tongo chuba suru lai tong asung no no kala loko I lockdown ne obo khlai kang khlai no roja khab dei posun apa paran gumong tang paran gumong koloni jekto koloni go pompe na andara go omo amuk sara pompe ya hamsara panchan ne ko parang putela ni khlai anda keda kha kam lai kha tam lo tumi coba kendara mana na bahai kendara to bahai kendara ma to da bahai kendara ma no bahai kendara ananda obo da
रोजा खालामो बेदर ओरैनो जतन खुसि बेयावबाय था हेल्प सोरबा सोरबा मानो सोरबा सोरबा मानो ai tango borani sokat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzat ma tongke তিনি 1 তারিখ এপ্রিল 2020 তিনি সামুখসারা ভিলেজ কমিটিনি বিসিঙ্গ কামিনি গুমং sikam kami basang sini dari hati family no sing sana ni bagai maidang 4 kilo fly sing borokno kami ni borokno sing bagai tonggo tamne bagai hutang tai thangnai 24 tarik March ni 2020 ni sini all India hakeba sini sara world no sini lockdown period ni bagai je wanama sengsa bemar khai tongmani corona virus abono seng corona virus ni against seng jotone India government ni bisingti khlaiei tei tipra hasteni government ni bisingti khlaiei lockdown declare jakmani wa seng jotono kami ni borok tangi chanai ekaba podre borok tini business khai janai tei kormosari omahai tongmani bisingo phano tini jotono nog bisingo jani ja noga achugoi corona virus ni against corona virus na mathakna ni bagai je government di sana mani no sang government no support khlaiei sang jadana noga achuglai jong singo jadana bikra ekaba subia nukhung rokna sang tini subana ni bagai tini samuksara village committee ni bisingo ekaba kakrabon RD block ni ungoi sang tini sini oro luku rokna subana ni bagai phelejak sang 35 family no 5 kilo khlai sang tabok mairong baglai tongo tei kami ni borokno sung amono tini awareness khlai tongo corona virus abosini kono particular kono politics ni issue ya corona virus sangkha abosini sak ni life no sak ni জীবন no save khlainani bagai je corona virus ni against jotono সহযোগিতা রথং জানি যা নগন কাসাং khlaiei lockdown je government India government je declare mane aba payasak jorabono jotono nogo jani ja nukhungo tongoi kisah misah samung ni bisingti phano जों दिनै अ corona virus na kasana bagai jotono saitogoi phelemani bisingo tini kami ni borok jotono khatong khaja tei borok bo tini amono ko borok ni thani जों amono ko sarkha je lockdown paya sak borok jani ja nukhungono tongoi sini अ corona virus na जों mathaknani bagai jotono sachetan ongoi phaitong tei amusukno tei sini oro amchaini kwbangma sini social worker tongo sini da Rajendra Riang sini Gumoti district ni PTG chairman tei sini da Chaitra bobo tongo tei sini oro local leader rok tongo social worker tei sini Bipul Deborma bobo tongo sini division ni youth IPF ni president tei sini oro sopajak tongo IPF ni central committee ni AGS sini borong gonang da Prakash Sisim tei sini Nihir Deborma sini division ni IPF ni member tei sini Thomas Deborma Thomas Nuatiabo bohino sini division ni youth ni adong omo hai khlai sungno cooperation khlai aro kha dopteni hoite bo phaijak tongo sung kha khlaio o 5 kg mairong obo jotono sung thogei rini apno o phungri chari mi apno borokno 5 kg mairong ni bisingti phano borok tini nongno khungo thangai saltan salbri ni bagi phano borok samung saimana ni bagai sung borokno tini subawi tongo omo hai khlaino sung jotaman sak joratei sung je bikra ekdom grei ekdom rang kuitani bagai bial haikaba samung ni bagai bial klaijak borokno government rok subawi tongo ration ni BPL Antodoy Annapurna ration card ni bisingti tini government subai tongmani bisingo phano जों jara social worker tongnai rok bahaino जों yak khlogoi government bai baksa khlai जों tini borokno जों tini je manma jarate khai sini division ni ongoi tei sini samuksara village committee ni sini social worker rok ni bisingti khlai जों tini borokno je manma jarate जों subai tongo ama haino joto lokorok ni thane bo जों khorok suba lainani bagai ang
kok kesarinya ani kok nang maron mataka jatna hambai